Sige nagasika no naayukit subscribe doog siinaag wallu doorlugu tawai sige nagashamiki kussigumaa notification inassaatit. What? Ja, julimaa oli pittu biljuunassuussaami. Kiulaalerpaa, missakkun. Oppik nappassavaa. Tava unnu julimaa alekkaarpat. Oppipinnersassavaa. Tää imi en suliarimarpaava oppik suliarissavaa. Oppi sivisusaami. Mun oppi. Inipinnersarnerani illun sivisunerusaami. Kussuutileerigaana. Ja, atsami napparlugu. Kussortagaasassuum plastikka. Unni ukiunimmaa pingasun nuqarliulaaginnartu. Silattuamat oppipput. So. Oppittu tipeqangikkaloorlun kisianni. Jullisunnittu. Ila jullim naama juannerniku. Tää tipa jullisunnilerluk. Ila tas jullertorsuuq. Unsarkummarnaan jullissuuq. Tamas jullim pilluaritsi. Watiinupiitarsinimman taqarpungaam. Dinosaur bloggen tikillua. Ana maamaqillersimavai nusoriannaangittum torniaqaqaagas ukiukingull anaanamatuami qillap orperigaluarmiu wa lortartanimikkallaarmat naantunnunnikuamiu taawaa trattanimikkunnaarama anaam tigoqqinnukuamiu qilla initaarnissaattunga initaarun tigorsuloorniu nammin tiguimarpa tigunissaattungaanut orperiussaarput imaat allaqutassaaam puigorlugu anaanikkuna allaama kanittuk imi pisiniartor itigaartippaa anaanikkun peqarmit atorsinnaasatsin puiguor nen tas angqatigingai paahami ja oppinguarput tipissan tipigingnamiu qaumva ataatam taamat kussuuteriarlugu uffartarnikuga imaattulaaginnarlu taa uffarfimmiitillugu pinnersaaluguni pinnersarlu Forbellaarpoq. Unnuuliuna. Suliarujuutsuman. Ila. Pinnersaarujuarpuut. Wa soopinam. Kringai Melissa atsain. Uku tämä allunaasaarellersorneqangat allunaasaarellersorpak julimaude pissimanam allunaasaarta ikkutingiullu suli julimaa esiintyy suli atsaallartilaarpaa Ulluminnapparnikuugu taqullitaa siulliuteriarlugi maattorio kaayasun immerujorpa alloriasinikmassakku suli siatto
Siarniarsari. Jullerpaluttuuteqarpiinginnat sapingisanguartama jullerpalunniataruyorpuut. Siorpikkusana. Tanpingaarmuppa. Julliliu taqqamiterpalup ulmaan aulpoi. Nuaqqataqqa qaangilarpa julliliippu. Ulloriaq una. Nuaqqanikkukumarpu. Tan tradition nuta uun taman ajorluarpu. Iksi tamaakkusoriatartung soopinam. Nillunaaqutaq unnuap keqqarpo. Julliaqqam pillurit. Anakkum mitaqaloq ingallapput kaanilla. Oh. Sulialla. Atsamtaamaaliula. Qamunayaas amigaatiqarnaqa orpi taatam pinnersartarnikuumi takorluorneqa as taat qimagutiorso mupinnersartalernikuvaa maqaasisat qimagutiors qahamanaqaat julleqqittorsuut ajornata 2020 julliaa sorujo Sumaraltaan Portugalin top. Adikotuninianginnami. Joo, mintuniniangerias. Imi tuninnapajoria taasuannarraorlorul. Tatsami. Pitsimana taaginnapayullu uannarraorlorsum so ilmaallum. Tunniussarnanga taimi tunillum. Ta se paspasini pallaniku. Sunugo. Wow. Jullerpalu.
Ja. Godmorgen.